BJP bodol baiman nugui BJP ni khorsa khorokni adong rok samong sitra tanai no yak ribui nokol kena nangjak tipra mathano aboni bugino bodol hama panda kifili tongpro YTF ni adong Cosmic Debormani malkhung choprop jakha koktomor semanka khungtam malkhung subai jakha asuk simia koktomar thuni buskango Cosmic Debormar thaka tipra mathano choproboi kasrui manglak surma bidan sabho 2023 bubagani tilungbai tipra mathano phuklai nai Tini Mohabir ti garden no kaisa joining program te board office kaisa inauguration khlaimani ngai kaham kurung no sini program khlaikya ba angkha ba joining program mongkha ajagani je ti garden ni je ajagao je samung khlai tongnai rok sini ti garden worker rok borok agi ba kabangma party khaikya bongno board ni sigang khai kabangma kok khosar kha kok rikha kintu kono fulfill khlaijakliya aboni ulo 2018 haina hai borok BJP khlaikya BJP khlaiman ya globo bongno kono sujog subida sebmaya kono justice maya borok de tini je saman khramani borok ni sob সময় no bongni tamhini je borok samung khlaimani o samung khlaimani bongni je beton aborok borok ঠিক টাইম no maya hinai borok BJP sorkaro nasle jagoi sini bobagrani tipra mothona hamjagoi tini kaisa aro joining program ka kwbangma borok join khaikya inga ajagate pista promuk ni tinjona leader tongo bongni ti garden ni ajagani je samung khlainai rok engkai ekdom kaham no program mani engkai kifil pro engkai ganao kaisa BJP ni party office tongo ajaga party office amti haino 30-40 jona gunda BJP ni gunda rok sunoka sui chini gari o tokha buto khagya suno buto khana kya engkai sung gari glass khlokliya engkai amti engkai sing mane aspe hai sunoka sui taksi anuklo gari tongo buskang gari tongmani sin tinta gari no bukha tokha engkai ni looking glass rok bai kha engkai nuklo gari bo amte heno uklong ni ban rok de baikha amok heka angabon sanam sungo BJP ni gunda rok jodi amte he jodi khlai tong hakai bongni lama te bongni painani jorate bo donai borok jesukpono gunda khaitun jesukpon bag bahine khaitun tipra mathano ruki maran khomota te ke bokre tipra haste bo borok jesuk khaijak jesuk suna di khainai sini thancha sunu bari nai sini supporter rasun bari nai sungte bo kabang sit mana haji angabon sanam sungo amte he tunya munya gunda rok bai sunar kasui manglak ba sunu ruki manglak tipra mota lama himka mane himkano te kun din pharo uklokungsroi haisi যদি নারো যদি বরক তো জবরদস্তি গাই দগারক খুলনা বানাই খানা হিনি থাকায়ও গে আ জাগাও যদি ন বরক খুলকা হাঙ্গাই নরক বু পূজা খামু না বাহাই মাত না দগা খুলকাই তো গ্লাস খুলকাই তো বং ধানি যে মুসু গটা কত রড কত বরক সুনো বু খামু বখর ফাদ্রি বু খামু বাক্সা বা জম থিজানি আমতে ফাইন খামু গাই সুন গ্লাস খুলকলিয়া বাই সুন কুনো মতে আ জাগা কাতি হই ফাইমাগা এ তিনি যদি গ্লাস খুলকা হাঙ্গাই সুন চিনি অবস্থা খুব খারাপ নং খামু আইছি gang apron sanam sungo amte hairok saya pati to jesban khlaidi ning BJP khamjaga BJP khlaidi tipramot hamjaga tipramot khlainai bongni ko hangkai bongni sa bagano tipramot na hasa biya borok even je surmani by election borok amahan khaya tipramot na borok fil khana rilia kasu hoi ajaga fil khana thana no borok buto khai akti sigir soger hoka kintu mo je buskango amte hanglak tipramot 7 din by je samung khamai base second position phake surmawa kintu mo 2023 hangkai sung jasaka bono sur mano sini tipra mothani yago sung sego nana isi গে তাবক আ জাগা যে তিনি জয়নিং খাইনাই বংনি সাকা রগ হর রগ বহাই বুতক লাইনানি চান্স রগ বাহাই মাতং na abo to sung ero police ekok salakya sung police protection ni nai borok to khlainai 100% guarantee tongo borok tini je sini tipra motho phainarang na borok tini honi bisingo borok buto khlainai no abo ang saimono gabon bageno sung police ni saijona ka tabu jodi suno police help khai twa nai tabu jodi police help khailia police jodi boni paijak ngai abo to sungte kun sana kri tebo sung bisas tongo sini procession ni boro borok jotno sono mane saijo khanai suwa so khainai je plus tini je join khanai no borok protection diban noi angkha khlaio